បាទឥឡូវនេះយើងបន្តជាមួយនឹងគោលដៅទី5របស់យើងគឺតាក់ទងទៅនឹងបាទ form all item របស់យើងគឺនៅពេលដែលយើងคลิกទៅលើទិន្នន័យណាមួយដែលមាននៅក្នុង list box របស់យើងនេះពីរដងឬក៏យើងហៅថា event double click ហ្នឹងគឺថាคลิกទៅគឺវានឹងធ្វើការបើក form ថ្មីមួយទៀតដែលឲ្យឈ្មោះថា form item update ដែលអាចឲ្យយើងធ្វើការ update ទិន្នន័យដែលយើងបានคลิกនៅលើជួរហ្នឹងបាទយកមកបង្ហាញលើនេះទៅជាតម្លៃណាមួយផ្សេងបាទឃើញទេយើងអាចអាប់ដេតបានអញ្ចឹងសរុបជាគោលដៅគឺនៃលំហាត់គឺយើងអាចធ្វើការអាប់ដេតព័ត៌មានទំនិញបាទដោយគ្រាន់តែធ្វើការ double click ទៅលើទំនិញណាដែលយើងចង់កែបាទចង់អាប់ដេតហើយយើងអាចធ្វើការអាប់ដេតបានដើម្បីទទួលបានលទ្ធផលនេះគឺយើងត្រូវធ្វើពីរដំណាក់កាលដំណាក់កាលទី1គឺយើងត្រូវចេះចាប់យកនៅតម្លៃដែលយើងคลิกនៅលើ list box នេះបាទបាទយើងត្រូវចេះកូដដើម្បីចាប់យកតម្លៃនៃដែលមាននៅក្នុង list box ហើយទី2គឺយើងត្រូវចេះសរសេរកូដនៅពេលយើង double click ឲ្យវាអាចបើក form មួយទៀតដោយចាប់យកតម្លៃឬក៏ឲ្យវាបង្ហាញតម្លៃទៅតាមជួរដែលយើងបានដែលយើងបានជ្រើសរើសនៅក្នុង form all item នេះបាទឬនៅក្នុង list box មួយនេះបាទអញ្ចឹងយើង slash ពីកូដដើមនេះបន្តិចយើងសិក្សាអំពីមេរៀនបាទបន្តិចសិនមេរៀនទី1គឺនៅក្នុងនេះចង់ឲ្យបងប្អូនចេះពីវិធីក្នុងការទាញយកតម្លៃចេញពី list box យកមកបង្ហាញលើ text box ជាមុនសិនបាទដើម្បីជាការសិក្សាមុនពេលដែលយើងធ្វើឲ្យចេញទៅតាមលទ្ធផលដែលយើងចង់បានអ្វីមិញបាទអញ្ចឹងសួរថាធ្វើម៉េចដើម្បីចាប់យកតម្លៃណាមួយដែលយើងកំពុង select នេះបាទយកមកបង្ហាញនៅក្នុង text box បាទអញ្ចឹងយើងសរសេរណាខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំសរសេរនៅក្នុង event មួយគឺ event នេះអានេះហៅ move យើង move ទៅណាមួយហៅថា move បាទអញ្ចឹងនៅពេលខ្ញុំ move ទិន្នន័យនៅលើម៉ៅ move នៅលើ list box នេះគឺឲ្យវាបង្ហាញតម្លៃដែលយើង select ទៅតាមតន្ត្រីទីជួតន្ត្រីយើងចង់បានយកមកបង្ហាញលើ text box បាទអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមសរសេរយកclick លើ list box មួយនេះហើយយក property sheet បន្តមកទៀតគឺខ្ញុំយក event មួយឈ្មោះថា event ម៉ៅមូបាទម៉ៅមូចុចលើនឹងមកបាទអញ្ចឹងនេះសារកន្លែងនេះខ្ញុំមាន code នៃលំហាត់ហ្នឹងគឺខ្ញុំ disable វាសិនបាទខ្ញុំ disable បិទ code ហ្នឹងសិនបាទយើង block codeblock code មានន័យថាអត់ឲ្យវាដាល់ណា code នេះគឺយើងអត់ប្រើទេគឺយើង block វាចោលបាទហ្នឹងហៅ block ចោលគឺស្មើនឹងទទេអត់មានឯកន្លែងនេះណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំសរសេរ code មួយដើម្បីឲ្យវាបង្ហាញអញ្ចឹងបង្ហាញទៅណាគឺបង្ហាញនៅក្នុង text box នេះអញ្ចឹងយក text box មួយមកគូហើយខ្ញុំដាក់ឈ្មោះថា text box test បាទខ្ញុំដាក់ថា text box test code ដែររបស់យើងគឺយើងចង់បង្ហាញទិន្នន័យមកនៅក្នុងប្រអប់នេះឧទាហរណ៍នៅក្នុង list box ជាទូទៅគឺវាផ្សំឡើងពីជួរឈោក្លឹមបាទដែលយើងឲ្យឈ្មោះក្លឹមក្លឹមទី0ក្លឹមទី1ក្លឹមទី2ក្លឹមទី3ក្លឹមទី4ក្លឹមទី5ក្លឹមទី6អីចឹងទៅបាទនៅក្នុងជួរមួយទៀតគឺជួរដេក row ជួរទី0ជួរទី1ជួរទី2ជួរទី3ជួរទី4ជួរទី5អញ្ចឹងទៅបន្តបន្តបាទហ្នឹងហៅជួរដេកអញ្ចឹងដើម្បីវាបង្ហាញទិន្នន័យកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវចាប់យកទិន្នន័យដែលយើងចង់បានទិន្នន័យណាមួយគឺយើងត្រូវចាប់យក coordinate របស់វាបាទបើយើងចង់បង្ហាញទិន្នន័យជា item name អញ្ចឹងយើងត្រូវចាប់យក coordinate របស់ item name coordinate របស់ item name គឺវាស្ថិតនៅក្នុងជួរឈរទី0អត់សំដោះនៃជួរឈរទី0នៃជួរឈរទី1បាទជួរឈរទី1ហើយជួរ date គឺអាស្រ័យទៅយើង select បាទអាស្រ័យលើយើង select នេះឥឡូវយើងអាស្រ័យលើយើង select mu នេះបាទអញ្ចឹងបើយើង select mu កន្លែងនេះគឺមានន័យថាយើងនឹងបានលទ្ធផល phoneបាទចម្លើយយើងគឺយើងចង់បាន phone ព្រោះយើងចង់បាន item name អញ្ចឹងតើ phone ហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុង coordinate មួយណា coordinate គឺជួរឈរទី1ហើយជួរ date ទីបាទយើងរាប់ពីលើមក0 1 2 3បាទស្ថិតនៅក្នុងជួរ date ទី3អញ្ចឹងតតែជួរឈរទី1ជួរ date ទី3ទៅបានចេញ phone បាទឧទាហរណ៍ tiger នេះអញ្ចឹងនឹងស្ថិតនៅក្នុងជួរឈរទី1ជួរ date ទី0 1 2 3 4 5 6 7 8ជួរ date ទី5 3បាទតែបើយើងចង់បានទៅលើជា item code វិញបាទឧទាហរណ៍យើងចង់បានលេខ6
ta li bộ mũi nít sân nâng cô order này tì bộ mạng chân cô order này khởi lầm tì xôn hai nâng rô tí bạm bạn chân dương xạ mờ cột nè trích lơ lý bọc ní even bà even chân cứ mạng ưu mù mà nhấn chân đã tham mi đọt thích bà đọt thích cái thích tay mình và tầm bay về bằng hàng nơi không nắng cứ kịp ra việc tha smart ở vì smart nắng mỹ dot list all item đồ hay nhớ dot column và kịp ra việc column có order này một viên nữa và chứ nghiêm trọng bằng hai lấy tại tôi nâng item này một chứng chúa cho tí và thì mới dừng quay chúa cho dần chúa cho tí muối hai nghiêm trọng ở việc bằng hai chúa đây thì buồn và chúa đây thì buồn cho mất tình này dễ kể nhé và như lại chẳng và chị lên đi máu dù chẳng bên này nó về để nhóm click lại na cái đó có video cái lại puro này nè puro puro vẫn cứ sử dụng chua cho tí muối hai chua đây tí và muối ở số muối pi bảy buồn chua đây tí buồn chơi cái lại na có chính puro đây kìa tại sao tại dân bán cầm nọt thế được không cô nên cứ ở vị trình bạn nặng họ bởi sân nhóm cái lại nhóm đại lịch phòng bay cho một vị trình ấy và chuyện lại này máu view và Tiger trên mặt Tiger nó chụp đây thì bằng bấy chụp cho thì bì họ bật sân nhóm đạc lại đi zone và zone chẳng mình đây tham viên đừng chạm vô ai thâm côn mà mình và chẳng mình chụp cho thì zone chụp đây thì bằng bấy và chụp cái lại nè và chẳng là cứ nó lên buồn đi bấy nó chụp đây thì bấy ạ và mình bị chạm vô đồng lại lên buồn vô màu bằng hàng còn ta không có đào lý dương ngọt tròn ở vị trình chia bài bài bờ cho cái lại na của trên trở lên nó này cứ dương trong ở việc prime rule từ tam ca cho họ dương từ tam chua để dương select cái từ tam chua để dương select và chắc mình hai chủ đề đấy cứ việc prime rule từ tam ca select bỏ dương bên tay chua chố bởi dương trong bằng hai item code dương đặt chua tỷ số màu ta bởi dương trong bằng hai item nét như đặt chua chố tỷ mùi màu bởi dương trong ban cái tay cái đấy nhưng ai đặt chua chố tỷ prime ở chân từ và chắc cô đào dương đấy cứ chọn ở phía prime pro từ 8 ca sẽ lấy chú đây được bỏ dưỡng chẳng thôi mấy vì prime pro bạn và cứ dân tơ tan ở nhạc mùi và dân tan ở nhạc mùi và chẳng dân đặt máu nơi được hàng lớn ý dân tơ mình bỏ một nội viên trên được tập hồn nhưng tơ tan ở nhạc mùi đếm ai a integer đếm ai a integer và ai và chẳng ai nó cứ dùng ở pra for loop này merin loop dùng bài gì thế dùng chữ nắm tầm bây ở việc prime pro từ tam ca select hồi giờ chứ chúng ta dim ai mà muối và sân chị dùng cái nó đầm lại ai nè bộ đầm lại ai nó cứ vì prime pro này nè vì prime pro từ tam ca select nên lời chủ đề hai chủ đề là bỏ dưỡng vì ai miền đỏ đọc chua mà phê chua sao sập chua cứ là sai từ lớn mục tầm nên đại dương một cả chẳng biết hát mục tầm nên và chẳng ai nâng vì ai miền tràn vì ai miền vì ai miền tích vì ai miền tràn chứ dân cũng nói ở tràn hỡi bà sân chỉ ai dân sật nữ mà nâng muối thú và lỡ nhưng bà nói chán đo mà mớ nhé tại bà sân dân miền tình lấy lực vì mà mớ là nâng ai ở đây là tập hòa lên á lời cũng hỏi bên đặt đọc đọc sân cho bà đặt đọc sân cho tâm bây giờ mình mở đó bà hỡi nhưng đã ít bà sân bá me.list và list item bọc nhóm này dot select và mình đây tham nếu person ba ở quay đi dân select nếu lên list box all item này và ở quay đi dân select nó cứ thân nữ không chỉnh lo đồng lại ai nè vì mua dot dot nè và no đồng lại ai cứ được không chỉnh lo vì chủ đề thì mua dot thì đọc và no và all smart true nè all smart true dẫn bà sân chỉ bật bên nào bà sân chia ở quay để dân select được không list all item nè bà sân được không chọn lo này đồng lại ai để dân cầm nón nè bật men no done và done dân ói mỹ dot thịt tè bò dớn cứ bị chập vô bà cứ được gọi bằng hai nữa đồng lại này có order này dân bàn cầm nón cứ lợi dân trong mà hai kì để dân hai thà bằng hai chung một tùm đánh môn cho nhưng còn nó đòi viết bằng hai chung một tùm nến hơi vô lịch chú đếch anh đi chú chố lịch muối cứ chú chố thì muối hơi chú đếch cứ vì bài bố tạm hại tạm đồng lại này á đi dân bán sẽ lệch và
chẳng ăn ịp bà hãy dùng prapi thẳng nịch bộ khả nà dùng pra phô ní cứ phô vì trở càng nịch nế bà nịch hãy ấn sạp chẳng dùng mơ chỉ là tập hò bà chẳng nợ bê đây nhầm trực lờ phôn vì mà phôn mình hãy vì sân là khăn cô ô đồn lê chua chô tìm mùi thì dùng mạng cầm nọt chua chô tìm mùi mình hà chú đấy cứ lấy bầy cứ ai dùng bê ní xe mà lịch bầy bộ dương sẽ lệch lại nâng lại nâng cứ xôn mùi bị bầy ta bà dương sẽ lệch lại bù rô chẳng vì trên bù rô vẫn cứ ai dùng tới chỉ lịch buồn họ dương sẽ lệch lại nê nế sẽ lệch lại nê lại nê cà phê ta mà đo lại nê ọt bà hai như nè ọt đô hai đấy đời sao dương cầm nọt ai dùng tâm tâm đọc lê gì xôn mùi bì bầy buôn ra bù mùi bầy bầy buôn đọc nê đọc dương tâm nê tay cho đo lì đọc mùi ọt chênh nhỉ ọt xong tôi nít đọc nít đọc mùi mấy xong xôn mùi bì bầy buôn ra bù mùi bầy bầy buôn đọc đọc mùi nì bà đọc mùi ọt chênh nhỉ ọt bà hai nhỉ nè ở lớp bị đọc ọt bà hai nhỉ chẳng đời xa tái lạc khăn đại dương sẽ lấy nít vì ọt bất nó không chờ lọ ai đại dương cầm nọt bì mùi đọc đọc và nít vì sao nó không chua lên đọc mùi chẳng vì ọt bà hai tình này ta bây giờ đặt nó không chờ lọ nít vì bà hai chẳng là mấy việc mừng hai đừng o nấy cứ như tôi đặt ở ai nó ở bên miền ở trần lo ở tràn trần lo ở tràn đời xa tại ai đi vì ai tràn buộc việc sai đôi tình mình như dân bậc cao chứng dân ai bậc cao ai nó ở tràn là hỡi và những ai đặt đo mà mơ mà po mà sai đại dân tới hỡi pe đại dân sẽ lấy không đi sẽ lấy lại nát của việc bà hai được và nó mùi phần tác cô đào ní cứ ở bờ sân dưới tầng ọc nia trong bằng hai lượng ai thầm ném dân ai cầm nọt và cầm nọt đi ghế cầm nọt lại ní lịch mùi ta bây giờ chọn bàn đi ghế cái tạc đi nhầm đại lịch pram chấn viên nâng bằng hai xong tốt và viên nâng bằng hai tên lần này nâng nâng chua lịch pram và chạy lên nâng máu nì vô accessory màu pra bình và trình chấn viên pra bình chạy bình bìa ta bây giờ chọn bàn ai thầm cốt cứ dân cầm nọt chua lịch và lịch sồn và bu chua chô thì sồn ai thầm cốt dân cứ nâng nâng chua chô thì sồn nì chua chô thì sồn chấn chạy mà okay. Bà này cứ chịu vị thí nông ca tiên dục bà được có ở viết bằng hai chấp dục tình lấy bị list box vô bằng hai lần lớn thích box và chắc khi chọn ở anh hoặc lại niềm mùi sấn môn p bằng to từ một tiệt và chắc cái p dân anh hoặc bình hỏi dân ở tầm ở có đại bà tổ nè có đại bà tổ có đáp bật tốt cứ nếu bê đài bà chẳng đi bây giờ chuyện lời chứ bị chỉnh trẻ này và nó bê bật tốt đấy cứ nó bê là những lớn nhỉ ao biết bằng hai anh tên là lấy bà đại dương sẽ lệnh nó nơi không form item update hay dân ai cài bản dân ai cài bản chẳng đi đây thay nó bê để dân ba đập bờ kịch lên đi cứ vì tự bảo form item update lẽ khán cứ dùng từ tám item code dùng từ tám item code và chấn nhưng mà đam bay ở việc bảo form đang bán cứ dùng từ sẽ code nó lấy event double click nó bây giờ dùng double click từ list box và chấn dùng sẽ mở design view list box và event double click và event double click và chấn đam bay bảo form item update dân sẽ mở do cmd.openform và đọc clear máu trong một form để dân chọn bảo ức sẽ không thông tin cái đảo phí hay bị máu nên lại khám xem xếng và hãy bây giờ chọn ở viết mà nâng bảo form lịch cột lịch bảo mán cứ dân trời cầm nọt đồng lại lịch cột nâng lại này và lấy nhập cạch ở này chào sấn và lấy ưu tiên nhập đạc cầm nọt lịch cột item và mình này dân vô lại khám tham item code ở việc bảo form nó tham item code nhập đạc lịch phí và ưu tiên hóa nữa chứng chuyện lời này máu bị dù chứng nó bây giờ double click từ lờ li mùi ní lại nè các bạn ấy vì nó bằng hai từ lịch pì bằng hai lịch pì nhưng chuyện lời ní cứ vì bằng hai lịch pì chuyện lời ní cứ bằng hai lịch pì chứng cô đang được bỏ dưỡng chứng ở trong ở việc bằng hai lịch pì là hồ chân này mình ấy cứ dưỡng trong ở việc bằng hai từ tám chua để dưỡng select này bằng hai từ tám chua dưỡng select từ tám ai thăm cô để dưỡng select nè ok chứng ai thăm cô để dưỡng select dưỡng bán sắc xa rồi hỏi nè thì ở vị chạm vô dương chạm vô bạn đi chẳng phải đẹp bạc máu cứ cho trình chân này và cứ ở việc bài pro từ tam cá tại dương select được kia và ta bởi dương cầm nọt lại đi chia lấy và xâm tố trình ấy ra này ở ai thấm và nếu bây giờ nhầm đặt lệch top chẳng phải đẹp dương double click và
double click lên đi cứ bằng hai chân này định đọc và chơi lại nát còn hai định đọc này chứng nhưng một trong ở chơi lại nát để bằng hai định đọc thế cứ nhóm trong chơi lại nát đồng bây ở phía và ở phía prep pro 8 đồng lại được nhóm bán vậy chứng nhưng ai đi smile lần thích bọn thì bà nè để ở smile lần thích bọn tay thì bà nè của bây giờ chơi lên đi lên buồn thế chắc bây giờ double click lên á cứ viên đang bạc lên buồn bên trên lên đấy địch buồn chứng bây giờ double click lên viết ở bằng hai địch buồn tay bên đi bằng hai đấy và chứng viên hai bị toàn bằng hai này được chứ nãy dương ở viên smart đang thích bọc mùi nè và thích bọc mùi nè thích bọc tay chứng cái lại nãy dương đô bí lịch đáp họ đã chia thích bọc tay mình chứng đã thát mình cái đó phí én mi đáp thích bọc tay và đọc lý n và mình hai ví vô đồng lãi bí bí thích bọc tay mình chứng chuyện lên nắng ví dụ buồn ấy chuyện lên nắng và trai pru lấy hoa tơ lên buồn và đi vào muối và lịch bí và lịch bí cái nhé và nhâm chạy lơ đọc buồn khó ấy mình bài nhạc khó ấy bà đây cũng bớt vì không bà hát em ăn khó hình trường dùng mở nè họ là dùng mở anh ấy lịch bàm chứ nên lịch bàm chơi lời về phía đó lịch bàm chị lên ấy lịch bùm buồn chứ như chơi lời về phía đó lịch bùm buồn tâm trớ anh ấy lịch đọc bàm chơi lời về phía đó lịch đọc bàm bà tâm trớ hỏi ở đây thế bà ấy cứ chỉ là tập hóa để dừng chọn bán vấn tài nơi không đi ở tờ ốc này ai lẹo bỏ ốc này bán ủ thì hỏi dân bảo mà giờ chọn ai bỏ ốc này trên đề chứ dân ai lẹo về nè dân ai lẹo về rứa có tờ ốc này ở trong bạch lẹo về dân bạch bà bỏ ốc này cứ mình này tha dân ai bằng ca anh nhận mùi tiết đầm bây tục cả đầm lái nè bà tục cả đầm lái nè tục dân mấy cứ dân ai bằng ca anh nhận mùi dân ai đêm được thằng lờ mà bà đà nhận đáng dân ai bà bằng cực sạp bà bây dân đêm được ai chứ cứ dân bà bằng cực sạp mùi nè chứng nhưng trong bằng cách nhận mỗi chúng ta ai thăm ai đi đây dân ai bà bán được cục sắp này cục lại được nông phô mùi nằm chứng nhưng bằng cách nhận mỗi đã chúng ta này đồng bây bằng cách ở việc bán ở bà bán được nông cục sắp cứ dân bằng cách được nông public lịch hàng lớn đi và anh đã mất đếm ai thăm ai đi ai để chờ dân đêm bạc nấng bà hớ dân chùm nua và chùm nua thì mỗi cư chùm nua được nông bà lịch nông even mũ và even mũ đi dương cho prate cho bọc này hỏi dương ai lục chào thì cho bọn đừng bán dương ai chùm nua đói ai thấm ai đi ai thấm ai đi và dương chùm nua đói ai thấm ai đi bà và toàn mặt tiết hai và toàn mặt tiết cứ và chẳng dương khởi lên lên miền trôi nó không bỏ off thì cho bọn này chẳng thì cho bọn nó dương ai lục chào và chớ dân ví dụ má cứ chơi má còn việc tao mang là tập hợp này cứ vì tìm tiền thì cho bọn này để sai dân lục về chào lại thế và chớ đầm lái dân ban về chơi lớn đấy cứ ao việc bỏ chỗ không ai thâm ai đi hỏi chớ và bây giờ bao form đấy cứ dân chừng nào đó thì cho bọn này tới chia ai thâm ai đi đại đấy ai thâm ai đi ai thâm ai đi ok chớ dân ví dụ má và ai thầm ai đi chẳng chơi lên đi đó đây bồng bòi chơi lên đi đó và select vision nhé về khoa viện toàn học để cho mời xua và đọc buồn chơi lên đi đó đọc buồn ok và tâm trạng và này cứ chỉ là tập hóa này đặc biệt nông ca bằng cá form và đồng bây giờ dân ai cài tình lấy nên là list bọc được bao giờ bọc được nông form một tiệt và chẳng dân xạ là vọt nhé và chẳng code lấy những copy code ai mời chị tôi tới code tìm muối ví dụ code mà và code tìm muối được nông form và này cứ code code tìm muối bao giờ cứ lại này và hai code tìm pi bao giờ cứ màn tìm tết cứ phần này bạn chẳng sử dụng máu đồng bệnh bạn là tập hòn ấy cứ dùng sử dụng code tập quân đang lên này tìm chứ nè bạn chúng ta ở quay đẹp nhóm rừng vậy đi cứ đồng bệnh ao chôn pi ở đồng nặng ca việc khá là hay ở pi cồn nó mới code khá của bởi những bạn cô tơ đang đối ác đang ngọt đơn hàng đang chịu ấy chẳng hạn trong mà nhầm ở chị dân bình dồn cho nhầm cho mơ làm với xa cho xa là tới nằm bây ở dồn bị cột đại hơi ai thua lại nằm bài và hơi dân đang chụp đi vào tỏ tiết
ក្នុងការដែលយើងបង្កើតឲ្យចេញផលិតផលបែបនេះមួយទៀតណាអរគុណ